Nā, kei te whakarite ringa tūao te raukura hauora o Tainui hei tuku atu mā rātou ki Ōtautahi ki te āwhina i ngā Māori o reira. He tata ki te 30 o rātou kei te hīkaka ki te haere. Anei te pūrongo a Rapaera Tāwhai. Koinei a Nicole Waters o te 20 neke atu o nā tūao nō te ratonga hauora o Tainui e haere atu ana ki Ōtautahi. Koinei te whakautu, koinei te te toro atu i te ringa āwhina o Raukura Hauora o Tainui ki a rātou e noho ana ki raro i te taumahatanga. He tākuta, he nēhi, he kaiāwhina e haere atu ana ki te marae o Rehua, kei roto tonu i te tāone o Ōtautahi, Ki reira āwhina ai i ngā Māori o reira. Ā, e whā ngā tākuta kua whakarite mai kia haramai rātou i konei, me ngā nēhi, ā, ā, tēnā me te kai. Kei te whakawhitiwhiti kōrero nā rangatira o Tainui ki te iwi o Ngāi Tahu i tēnei wā. Nō reira ko tā ngā kaimahi he mahere, he whakarite i tēnei wā. Kei te hiahia mātou ki te haere i ngā tēneti, ā, i ngā, i ngā taputapu kai, ā, me kī kia, kia whāngai atu i te iwi o reira. Engari ehara tēnei i te tuatahitanga mō te raukura hauora o Tainui. I āwhina rātou i te iwi o Hāmoa i te naru nui, ā, i te rū tuatahi o Tautahi i tērā tau, Ka koha moni atu te rātonga ki te iwi o reira. Ko ētahi o ngā kaimahi nei i tutuki, i whakaheke i te werawera ki roto i a Hāmoa i tērā wā, ā, i tēnei wā kei te hiahia rātou ki te haere ki roto i tērā o ngā parekura ki roto o Ōtautahi nei. He whai hoki i tā rātou whakataukī, ki te kore he whakakitenga, ka mate te iwi. Ka paratawhai te karere.